iyi mwumva ni radiyo ijwi ry'amerika. radiyo ijwi ry'amerika ivugira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 y'ijwi ry'Amerika. Mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22. Kuba dushakira kuri internet turi live kuri wa3 akadomo radio yacuvewa akadomo com. Mwiriwe neza nshuti mwese muduteze amatwi, nyadirwe mu basuza mbaye ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. Abarwanyi b'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangaje ko bafashe santere ya Nyanzare iri mu birometero hafi 130 uvuye mu mujyi wa Goma. Ndio, ni kweli mjini ya Nyanzare inakuwa ndani ya mikono ya M23. Nibyo, umujyi muto wa Nyanzare uri mu maboko ubungubu ya M23. Twababonye bakigera muri uyu mujyi, gusa habanje kubaho imirwano. Uwo ni Eric Kambale utuye muri iyo santere ya Nyanzare muri Kivu ya ruguru, mu ijwi ry'umunyamakuru Jimmy Shukrani bakomera. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Madame Nikki Haley wahatanira agatike y'ishyaka ry'abarepubulika mu matora ya perezida yahagaritse ibikorwa byo kwiyamamaza. Indege yari itwaye minisitiri w'intebe wa Haiti Ariel Henry yabujijwe gusubira mu gihugu, ihitamo kugwa muri Puerto Rico ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urukiko Ibangi muri Repubulika ya Centrafrica rwarekuye by'agateganyo kuri wa gatatu abayobozi batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ayo makuru n'andi twabateguriye ni mu kanya, ntimujye kure y'amaradiyo yanyu. Amakuru yacu tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Nari maze kubibabwira, indege yari itwaye minisitiri w'intebe wa Haiti Ariel Henry yabujijwe gusubira mu gihugu, ihitamo kugwa muri Puerto Rico ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari hashize iminsi irengero rye ritazwi. Inkuru twateguriwe na Eugenia Mukankusi. Hagati aho muri Haiti, Jimmy Cherizier, umwe mu bayobozi b'uduco tw'abanyarugomo, kuri wa kabiri yarahiriye kuzarwanya uyu mu minisitiri w'intebe yivuye inyuma. Tuzarwana na minisitiri Ariel kuzageza ku kijojoba cya nyuma cy'amaraso. Tuzarwanya Ariel Henry kuzageza yeguye. Niteguye kunywana na shitani, niteguye gusangira uburiri na shitani. Minisitiri w'intebe Henry yavuye muri Haiti hashize icyumweru kirenga, agiye mu nama y'abayobozi b'ibihugu byo mu birwa bya Caraïbe muri Guyana. Iyo nama niyo bamwe mu bayobozi batarimo Ariel Henry batangarijemo icyemezo cyo kongera kwigiza inyuma amatora yari yarasubitswe. Yigijwe inyuma kuzageza hagati mu mwaka 2025. Itangazwa ry'igihe cy'amatora ryaba ari ryo ryabaye imbarutso y'urugomo rukomeye ruheruka. Avugana n'ibiro ntaramakuru by'abanyamerika The Associated Press, Bill O'Neill, inzobere mu burenganzira bwa muntu wa ONU kuri Haiti, yavuze ko ibintu byifashe nabi cyane ku rwego bitigeze bigeraho mu myaka 50. Yanavuze ko ONU ifite inshingano zo kubuza intwaro kwinjira muri Haiti. Hari ikindi kibazo Amerika ikwiye kwitaho, ni uguhagarika urujya n'uruza rw'imbunda n'amasasu muri Haiti. Nta mbunda n'imwe cyangwa isasu na rimwe bikorerwa muri Haiti. Hafi ya byose bituruka muri Amerika, amenshi anyura ku cyambu cya Miami, asigaye ava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika anyuze muri Jamaica cyangwa muri Repubulika Dominicana. Hagati aha, amashuri na za banki byari bifunze kuri uyu wa kabiri bitewe no kwiyongera k'urugomo. Imodoka zitwara abagenzi nazo zahagaze. Urukiko Ibangi muri Repubulika ya Centrafrica rwarekuye by'agateganyo kuri uyu wa gatatu abayobozi batavuga rumwe n'ubutegetsi, kandi rusubika urubanza ku cyaha cyo gusebanya kuzageza mu cyumweru gitaha. Eugenia Mukankusi arakomeza. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yamaganye ihigwa ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bose muri Centrafrica, igihugu ONU ishyira muri bine bitari byatera imbere ku isi. Crepin Mboli Gumba, umunyamategeko akaba n'umuhuzabikorwa w'urugaga rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi BRDC rurwanya Perezida Archange Touadera, yagejejwe imbere y'urukiko nyuma y'iminsi 3 afunze ashinjwa ibyaha byo gusebanya no gusuzugura urukiko. Nyuma y'uko abamwunganira mu mategeko bashatse ko ibirego bihagarikwa, Mathieu Nana Bibi yabwiye uregwa ko arekwe by'agateganyo kandi ko atagomba kuva Ibangi. Mboli Gumba yabwiye urukiko ati, nari namaze kwitegura ikintu cyose gishobora kubera muri uru rubanza,
ari nako yamagana ubutabera bwa Centrafrica bwasenyutse. Yavuye mu cyumba cy'urukiko yishimye atera hejuru avuga ngo ndarekuwe imbere y'abayoboke be babarirwa ku ntoki, ajya gusinya impapuro zirekurwa rye. Mboni Gumba uyoboye ishyaka Patri unafite ubwenegihugu bwa Amerika yatawe muri yombi ku cyumweru ubwo yaramaze kurira indege yari hafi guhaguruka ijya muri Kameruni ivuye ku kibuga cy'Ibangi. Umuryango Human Rights Watch ufite icyicaro i New York mu mwaka ushize wavuze ko ubutegetsi bwa Touadera bukandamiza sosiyete sivile, itangazamakuru n'amashyaka atavuga rumwe nabwo. Human Rights Watch igasaba iyo leta guha ubwisanzure urwego rw'ubutabera. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya Sergei Lavrov n'umushikiranganji wa Nigeria ushinzwe ububanyi n'amahanga kuri uyu wa gatatu bagiranye ibiganiro byibanze ahanini ku mubano hagati y'ibihugu byombi. Ni ibiganiro byabereye mu murwa mukuru w'Uburusiya Moscow. Inkuru twateguriwe na Fidel Niyongabo. Sergei Lavrov na Yusuf Tugar baganiye ivyerekeye imigenderanire yo muri kazoza hagati y'ibihugu vyabo vyombi. Lavrov yabwiye Tugar ko Uburusiya bubona Nigeria nk'igihugu kiza ku rutonde rwa mbere mu bijanye no gukorana nabwo ku mugabane wa Afrika. Tugar yatangaje ko ibintu bizogenda kandi nk'uko ko imigenderanire hagati y'ibihugu vyombi izobandanya gukomera kurushiriza. Umushikiranganji ajejwe imigenderanire w'Uburusiya Sergei Lavrov yavuze ko igihugu ciwe kizobandanya guha imfashanyo ibihugu biri mu karere ko muri Afrika munsi y'ubugaragwa bwa Sahara kugira vyongereze uburyo bwo kwivuna umwansi. Ako karere karimwo ibihugu vya Mali, Burkina Faso, Chad, Niger na Guinea vyarasinzikajwe n'umutekano muke mu kiringo c'imyaka itari mike. Mu myaka 10 irangiye imigwi y'intagondwa z'abayisilamu ikorana n'imigwi Al-Qaeda na Eta Islamique yarongereje inguvu n'igihagararo cayo mu karere. Mu gihe Uburusiya buriko bunebagurwa ku bitero bubandanya gukora muri Ukraine, buriko bugerageza kongereza inguvu n'igihagararo cabwo mu bihugu vyo mu bumanuko bw'isi. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Madame Nikki Haley wahatanira agatike y'ishyaka ry'abarepublicain mu matora ya perezida yahagaritse ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Eugenia Mukankusi arakomeza. Madame Nikki Haley yavuze ko yaba Perezida Donald Trump wigeze kuba perezida wa Amerika ubu ufite imyaka 77, yaba perezida uri ku buyobozi Joe Biden w'imyaka 82, nta n'umwe muri bo ukwiye kuyobora iki gihugu muri manda itaha y'imyaka 4 guhera mu kwezi kwa mbere gutaha. Cyakora Donald Trump nubwo ashinjwa ibyaha 91 afite abantu benshi bo mu ishyaka ry'abarepublikani bamushyigikiye. Yarushije amajwi hari muri leta 14 kuri 15 zakoresheje amatora yo guhitamo abazayahagararira mu itora rizwi nka Super Tuesday, aho hari yatsinze muri leta imwe rukumbi nto yo mu majyaruguru y'Iburasirazuba bwa Amerika, Vermont. Mu gihe avuye mu higanwa, Nikki Haley ntabwo yashyigikiye Trump cyangwa undi mukandida perezida. Barakoze Eugenia Mukankusi na Fidel Niyongabo batugejeho ayo makuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Tubibutse ko iyi mwumva ari radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu kanya turajya mu makuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari. Abarwanyi b'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangaje ko bafashe santere ya Nyanzare iri mu birometero hafi 130 uvuye mu mujyi wa Goma mu ntara ya Kivu ya ruguru. Ni nyuma y'imirwano yari imaze iminsi 2 hagati y'uwo mutwe n'ingabo za leta FARDC. Inkuru y'umunyamakuru Jimmy Shukrani Bakomera uri mu mujyi wa Goma. Inzego zitandukanye z'ubutegetsi bw'intara ya Kivu ya ruguru zirimo na societe civile mu sheferi ya Bwito yemeza ko abarwanyi ba M23 bigaruriye centre ya Nyanzale. Ni nyuma y'imirwano yari imaze hafi iminsi 2 ibera mu nkengero zayo. Nyanzale ni imwe muri centre zikomeye zigize sheferi ya Bwito, cyane yegeranye n'agace ka Kikuku kabarizwamwe ibiro by'ubuyobozi bw'iyi sheferi. Nyanzale iri mu birometero hafi 130 uvuye mu mujyi wa Goma, ikungahaye ku buhinzi bw'ibiribwa by'ibanze bitandukanye bigemurwa muri centre ya Rucuru no mu mujyi wa Goma. Ubusanzwe aka gace kayoborwaga n'ingabo za leta n'imitwe ya Wazalendo irwana ku ruhande rwa FARDC mu gwashya M23. Eric Kambale, umuturage wo muri Nyanzale twavuganye kuri telefone arimo guhunga imirwano, yemeza ko icyo bari kinshi mu baturage bake batahunze kubera ibisasu by'imbunda nini n'intoya byumvikana. Ndio, ni kweli mugine ya Nyanzale inakuwa ndani ya mikono ya M23
nibyo umujyi muto wa Nyanzale uri mu maboko ubungubu ya M23. Twababonye bakigera muri uyu mujyi, gusa habanje kubaho imirwano, ibibombe byinshi byatunyuraga hejuru, ibindi bikagwa hano mu mujyi rwagati. Ubu bamwe bahunze, abandi twihishe mu bihuru, hari n'abandi bake bakiri mu mazu yabo. Dufite ubwoba bwinshi cyane kuko murabona aka gace kegeranye neza neza na Kikuku, ahari ibiro bikuru bya sheferi ya Bwito. Ibyifatwa ry'aka gace ka Nyanzale ryahungabanyije ibikorwa bitandukanye birimo iby'ubucuruzi n'ubuhinzi bisanzwe bihakorerwa mu buzima bwa buri munsi bw'abahaturiye. Aba baturage hari icyo batinya ku ifatwa ry'aka gace. Ubwoba dufite nuko hari hashize igihe kirekire M23 itagera muri utu duce, kandi murabizi aka kari agace gasanzwe kayoborwa n'ingabo za leta ndetse n'umutwe wa Wazalendo. Ubwo nibwo bwoba dufite cyane, ariko n'ibikorwa byacu byahagaze, abantu bose bahunze, mbese akazi kose kahagaze kuko amazi arakinze yose no muri santere. Bahungiye za Kibirizi, abandi berekera Rusoya ndetse n'utundi duce dukikije Nyanzale. Undi wavuganye n'ijwi ry'Amerika ni bwana Mbusa Mukanda, umwe mu bayoboye societe civile muri ako gace. Yemeje ko abaturage barimo guhunga bajya mu duce dutandukanye two muri teritwari ya Lubero, abandi berekeza muri sheferi ya Bwisha ihana umupaka n'iya Bwito. Imirwano yarangije amasaha arenga 10 ubwo M23 yageraga muri aka gace. Nibyo kubera ibibombe byinshi ndetse n'ibisasu, ubu ngubu umubare tumaze kumenya w'abantu bapfuye ni 18, ariko abandi benshi tutaramenya umubare kugeza n'ubu bakomeretse cyane bikomeye. Bahunze bo ni benshi cyane kuko barenga 2,000. Twebwe ahangaha twahungiye iruhande gato, ariko abagiye kure bo ni benshi cyane. Aba batinyaga ibibombe byinshi byavaga ku ruhande rwa M23 kuko abantu bakomeretse ni benshi cyane. Abajijwe n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters niba koko batakaje uwo mujyi, General Jerome Shikotambu wa FARDC yemeje ayo makuru. Ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter, Major Willy Ngoma, umuvugizi wa gisirikare wa M23, yemeje ko abarwanyi babo birukanye ingabo za leta muri ako gace. Abarwanyi ba M23 bigaruriye agace ka Nyanzale nyuma y'ibitero by'ubutitsa uyu mutwe wagabye ku ngabo za Congo FARDC mu nkengero z'umujyi muto wa Sake ubarizwa mu teritwari ya Masisi mu byumweru 2 bishize. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi ry'Amerika, Igoma. Voice of America, Ijwi ry'Amerika, rihuza abantu. Tukivuga ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi uravuga ko uhangayikishijwe cyane n'imirwano ikomeje gukaza umurego muri icyo gihugu. Uyu muryango kandi ugaragaza ko kongera intwaro zikomeye zirimo misiri zimanura indege kimwe n'utudege tutagira abaderevu tuzwi nka drone byatumye intambara irushaho gukara mu nkengero y'imijyi ya Sake na Goma mu ntara ya Kivu ya ruguru. Umunyamakuru Temistokle Mutijima aratugezaho ibindi kuri iyi nkuru. Muri iri tangazo ryawo, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi urashimangira ko ushyigikiye byimazeyo imigambi y'amahoro ya Nairobi na Rwanda, ukavuga ko nta gisubizo cya gisirikare gishoboka ku kibazo gihari, ahubwo igisubizo cyo mu nzira za politiki aricyo cyonyine gikwiye. Itangazo riti ibi bigomba kugerwaho binyuze mu biganiro bidaheza hagati ya Kongo n'u Rwanda mu rwego rwo gukemura impamvu muziza amakimbirane, bigakorwa hagamijwe ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro yafatiwe muri gahunda zo ku rwego rw'akarere zigamije amahoro no kubaka ubusugire, ubumwe n'ubutavogerwa by'ibihugu byose byo mu karere. Mu itangazo ryawo, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi uramagana ibitero biheruka by'inyeshyamba za M23 kandi ugashimangira ko wamagana ibikorwa by'imitwe y'inyeshyamba ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. Uyu muryango uravuga ko iyo mitwe yose igomba guhagarika imirwano, igasubira mu duce yahozemo kandi igashyira intwaro hasi nk'uko bikubiye mu myanzuro yafatiwe mu biganiro bya Nairobi na Rwanda. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi kandi washimangiye ko ibihugu byose bifite inshingano zo guhagarika ubufasha bwose ziha iyo mitwe y'inyeshyamba. By'umwihariko uyu muryango wamaganye ubufasha uvuga ko u Rwanda ruha inyeshyamba za M23 no kuba igisirikare cyarwo kiri ku butaka bwa Kongo. Uyu muryango wahamagariye u Rwanda kwihutira kuvana ingabo zarwo bwangu muri Kongo, rukanahagarika ubufasha n'imikoranire na M23.
wasabye kandi igihugu cya Kongo n'abandi bo mu karere bafite uruhare muri iyi ntambara guhagarika bwangu imikoranire n'umutwe wa FDLR hamwe n'indi mitwe y'inyeshyamba. Gusa ibihugu by'u Rwanda na Kongo byakunze guhakana imikoranire n'imitwe y'inyeshyamba ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. U Rwanda kandi ruhakana ko nta ngabo rufite muri icyo gihugu. Umuryango w'ubumwe bw'uburayi mu itangazo ryawo kandi urasaba impande zose gukora uko zishoboye zikarinda abaturage b'abasivili, zikirinda guhonyora amategeko mpuzamahanga, kandi zikareka imfashanyo y'ubutabazi ikagera ku baturage bayikeneye nta nkomyi, nta n'ikigombereye gusabwa. Uyu muryango wamaganye wivuye inyuma imvugo zihembera urwango rushingiye ku moko, kimwe n'ibikorwa bya politiki bishyira imbere amoko, ugahamagarira abanyapolitiki nabo mu miryango ya sosiyete sivili gutanga umusanzu wabo mu biganiro biganisha ku mahoro no gukumira ko ikibazo cyarushaho kugira udubi. Umuryango w'ubumwe bw'uburayi usoza ushimangira ko ushyigikiye ibikorwa bigamije amahoro, ituze n'iterambere mu burasirazuba bwa Kongo no mu karere kose. Muri ibyo uyu muryango uvuga ko harimo gukemura impamvu muzi z'umutekano muke n'intugunda mu karere, zirimo imiyoborere mibi na ruswa, ndetse no kutuzuza inshingano kw'abayobozi, kimwe n'umuco wo kudahana washinze imizi no gukoresha nabi ububasha kw'abategetsi. Muri ibyo bibazo kandi biteza umutekano muke mu karere, uyu muryango wavuze ko harimo n'ubucuruzi buciye ukubiri n'amategeko kw'imitungo kamere. Uyu muryango kandi wamaganye ibitero biheruka kwibasira ambasade z'ibihugu biwuhuriyemo ndetse n'inyubako z'ingabo za Loni muri Kongo, MONUSCO. Tusikilize sauti ya Amerika, ielewe, ielewe. Tugume ku makuru areba Kongo. Impunzi zirenga 400 zaturutse muri icyo gihugu zahungiye mu nkambi ya Nakivale mu burengerazuba bwa Uganda. Ishami rya ONU ryita ku mpunzi HCR rivuga ko buri munsi abarenga 100 bagera i Kisoro, aho ni ku mupaka uhuza Kongo na Uganda. Ignatius Baizi, umunyamakuru wacu, yasuye Nakivale avugana na zimwe muri izo mpunzi. Bisi 6 z'umweru zanditseho ibimenyetso bya HCR zinjiye mu kigo cyakira impunzi nsha cya Kabazana hano i Nakivale, zihasanga bene wabo bahaje imbere. Izo bisi zaje ziherekejwe n'izindi modoka z'abakozi bo mu miryango itabara imbabare hamwe na polisi ya Uganda. Uyu mugabo n'umugore b'impunzi z'abanyekongo baganiriye n'ijwi rya Amerika. Wowe waturutse mu kahe gace? Kinyandonyi. Kinyandonyi ni muri Rucuro sibyo? Gupema Rucuro. Ubwo gihe mwahunze mu byari bimeze gute aho Kinyandonyi? Yari ndambara abasuda bo mu shamba bazagutera bo mu munjini. Abahe basuda? Barabinani bazalendo. Bazagutera bano bari mu bafashe igihugu M23. Ubwo rero bakaza kubatera, bamwe bakabica abandi bakirukanga. Ubwo mudabonye hari ranze ubwo twe tuva mu abandi nabahe abo bazagutera nibo banarapfaga. Ni hari mbitu indambara tugeze mu nzira, ubwo tubona uwo kudusaidia na kamote arabona kutugeza hariya ku mupaka wa Bunagana. Tugeze ku mupaka imodoka iraza kudusaidia, baratwakurira imodoka yo kudusaidia tugeze Nyakabanda. Hejuru yabo twaraje turi kwirukanga. Tokea Bwito kure Nyangambo ya Kashuga Mweso. Impunzi ziva muri bisi ubona ko zinaniwe, zishonje, kandi ku isura zigaragara ko zibabaye. Harimo n'abandi basa nk'abarwayi. Umwe ku wundi bakurikiranye basohoka muri bisi, bamwe bafashe imifuko mito n'iminini, abandi bafasha abana batoya cyane mu ntoki, abakuzemo gake bigendesha. Naganiriye na Sofia Nyiraneza ufite imyaka 90, yasohotse muri bisi ashoreye utwana duto tubiri, yambwiye ko ari utwuzuguru twe. Avuga mu ijwi rinaniwe kandi ryuzuye agahinda, arambwira akababaro ko guta urugo rwe kuri iyo myaka. Turutse Kisharo. Ufite imyaka ingahe mukecuru? 90. Imyaka 90 urimo guhunga? Ubwo byagenze gute kugira ngo muhunge? Bahoraga baraza ababandi bakaza nijoro bakajyana n'abagabo, bakabashakisha bakabura bagaherayo. Nta muntu ngira baba bamazeho. Noneho ubwo ngubwo nguma aho ngaho ndakomeza ndahangaza kuva kera, kuva tabara yatangira ndakomeza ndahangaza. None buno mbonye birananiye, ndeka ngende n'abandi. Ni ubwa mbere uhunze? Ntaho nagere. Kubona uhunga ufite imyaka 90 urumva atarakababara? Urumva atarakababara kwera. Nishita. None se ko ntagira umwana
kandi babajyanye gutyo nabuze ariho guhunga nje ntabwo mfite amaraso ubwo buno niho twe twagakunda no kuza barazaga bakajyana bagasahura ihene bagasahura inka bakajyana. Twavuganye na Jennifer Nshemerirwe ukorana hasheri kandi akaba akuriye umutekano w'izi mpunzi, atubwira igikurikiraho iyo impunzi nsha zigeze hano. Ati ni imiryango 100 irimo abantu basaga 400 baturutse mu nkambi y'agateganyo ya Gisoro y'Inyakabande aho bari bamaze hafi ibyumweru 2. Ubu ubwo bakigera aha tugiye gukuramo abarwayi, abadamu batwite bashirwe aho bagenewe bavurwe, hanyuma bageze aha bagiye kwamara iminsi 5 tubaha n'ibyangombwa by'ibanze, hanyuma y'iminsi 5 tubone kubatuza mu nkambi nk'abandi. Zikimara gusohoka muri bisi zatonze umurongo, nuko abaganga batangira gupima umuriro wa buri wese. Uwo barangije akinjira mu cumba akandikwa, hanyuma bagahabwa andi mabwiriza. Izi mpunzi ziri mu byiciro by'imyaka yose ziva mu bice bitandukanye bya Kongo, zasangiye n'ijwi rya Amerika icyaziteye guhunga nubwo zari zarihanganiye imvururu za mbere. Turutse muri Kongo muri Masisi twasize intambara ari nyinshi cyane, amabombe garavugaga n'amasaso matoya. Ubwa mbere uhunze? Ni ubwa mbere. Ubona baye ubwa mbere guhunga uvi Masisi, urumva wabyakiriye gute? Ntabwo ari byiza cyane kuko twapoteje byinshi cyane twari dutunze. Nabonaga amasaso ari menshi, turare mu nzu tukajya kurara mu mashamba, mpitamo guhunga. Ndambiwe kurara mu mashamba. Nubwo hazi impunzi nsha, ibigo bishinzwe imfashanyo na guverinoma birarengerwa. Bivuga ko uko umubare w'impunzi hamwe n'impinja zigera ku 400 zivuka buri kwezi, ubushobozi bwo kuzitera inkunga bwakomeje kugenda bugabanuka. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Imyuzure, imiyaga no kwiyongera k'ubushyuhe ku isi ni bimwe mu bituma indwara z'ibyorezo ziyongera. Mugenzi wacu Fidel Niyongabo yabibajije muganga Komko Nakuze, inzobere mu by'indwara z'ibyorezo, isano iri hagati y'imihindagurike y'ibihe n'izo ndwara. Rero ikirere gifise ibice bishika nka 5, no kuvuga hariyo ibice twita troposphère, no kuvuga hari mpemu, hari bicu ahatugeza amaso tubona hafi yacu bitarenze ibirometero nka 20 uduga hejuru. Aho niho habera kuvuga isi ishyushye, hakaba umwuka w'amazi ukaduga mu kirere, hanyuma ushitse aho hejuru ugasubira ukihindagura ibicu, ibyo bicu bihuye n'ubukonje bigasubira bikazana yamvura ikagaruka kuri twebwe ku isi. Ni ukuvuga rero iyo hari ubushuhe bwinshi muca mwumva yuko kumbe bya bicu bihava bigurisha nyinshi, canke naho bikaja ahandi hakaba ubutayu. Hanyuma ivyo navyo biva kuki? Ubushuhe bwinshi buva kuki? Buva kuri ibi vy'ukwangiriza ibidukikije, ni ukuvuga bigizwe iminsi bivugwa vyerekeye gusenya amashamba, kuyaturira, ibivyuka bivuye mu mahinguriro, bivuye mu vyo abantu bakora, haba mu vy'uburimyi, mu vy'ubworozi. Ibintu byose bizana zigazi zija mu kirere zikaja kugumayo zikareka hariya hejuru, ni ukuvuga hejuru y'iki gisenge dufise ku isi ca troposphère, bikaja kurengana mbere bikaja hirya gatonyi mu kindi gice c'ikindi cicira kirengana troposphère kija hejuru. Rero aho hantu naho haba harimo couche d'ozone, niyo ituma imishwarara y'izuba ikaze igenda igabanuka, igafatwa n'iyo couche ya ozone ikaheze igatuma yimira ntize kutwangiriza abantu turi ku isi. Rero ivyo vyuka byuzuye aho mu kirere bituma ya mishwarara y'izuba bimanuka bigashika mu isi, hanyuma isi ntishobore kuyisubiza mu kirere yose. Bigaca rero bituma igice cy'isi cyangirika, cyangwa ibice byinshi byo mu isi byangirika, hanyuma yakabihindagurika ry'ibihe kuko bya bicu bwa bushuhe buca buza burashuha cyane, mbere n'ubutayu bukazoboneka, higuye naho ukamengira homotse ikagwa nyinshi,
aho ibuze nayo ikabura burundu bakangara ibintu bikankirika ingwara zikananirana naho bituruka. Indwara zari zihasanzwe ziterwa n'imigera n'udukoko biravugwa ko ziyongera kubera ukwiyongera k'ubushuhe, hakaba n'izindi ziriko zaduka zitari zihasanzwe. Ngo ziducira ku mayange nyinshi zo tumaze kubona ziyongera kuva ubushakashatsi bwa ikigo mpuzamakungu c'amagara y'abantu OMS kiravuga yuko indwara nyinshi kuva muri mu 2011 kugeza 2021 no kuva mu myaka 10 ziyongeye inshuro hagati ya 25 na 35 kwijana. Ziyongeye kandi biranagaragara nk'iyi wacu ari ahantu hataba malaria hari mu misozi yo hejuru, ngo usanga malaria iriyo nko kumenga kera twari tuyizi nko mu bice by'imbo byo mu biyaya ahantu hasi mu masoko, ariko ubu no hejuru isigaye iriyo. Ni ibintu bigaragara. Rero izo ngwara ni nyinshi, ni nk'uko babivuga ni nyinshi, ariho izi ngwara zari zikibaho zitewe novuga zitewe n'ibintu twita imigera, hakaba n'izi ngwara zitewe n'amazi atari meza, hakaba n'izi ngwara zica mu bihimba by'ubuhumekero, n'izindi ngwara ziterwa n'ubushyuhe buja kuba bwinshi. No kuvuga rero izo ngwara aho izo niyo mice tuzishiramwo. Aho notanga nk'akarorero zitangwa n'imigera, hariho inda canke inyondwe na tuke dukoko tundi usanga aho ku migina mu kuzimu twe dusanzwe ataco twahora dutera ku muntu, ariko tukazoja gutera ingwara zikomeye twita zitego n'izo nyondwe kubera zabaye nyinshi zaguriranye ko zozo iyo ubushuhe bubaye bwinshi zirororoka nko kujya kw'imibu yororoka. uwo yari muganga Kome Kanakuze, inzobere mu by'indwara z'ibyorezo, asobanura isano iri hagati y'imihindagurikire y'ibihe n'izo ndwara. Yaganiraga na mugenzi wacu Fidel Niyo Ngabo. Umuyobozi muri ONU ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi kuri uyu wa gatatu yaburiye ko ibibazo by'amafaranga bishobora gutuma hataboneka imfashanyo ihagije ku Banyasiriya. Yabivugiye mu ruzinduko yagiriraga muri icyo gihugu cyibuka imyaka 13 y'intambara. Inkuru twateguriwe na Eugenia Mukankusi. David Carden, wungirije umuhuzabikorwa by'ubutabazi wa ONU mu karere ku bibazo bya Siriya, yagize ati nta bimenyetso byiza turimo kubona by'uko hazaboneka amafaranga uyu mwaka. Yavuze ko ibibazo by'amafaranga bishobora kugira ingaruka ku mfashanyo no ku bushobozi bwa ONU n'abafatanyabikorwa bayo bwo gutanga serivisi ku bantu bababaye kurusha abandi. Uyu mutegetsi wa ONU yakomeje avuga ko mu mwaka ushize porogaramu z'ubutabazi muri Siriya zabonye atageze kuri 40% bya miliyari 5 na miliyoni 400 yari akenewe muri ibyo bikorwa. Ibyo nubwo umutingito w'isi washegeshe igice cy'amajyaruguru ya Siriya na Turukiya bituranye. David Carden yavuze ko amafaranga yabonetse muri 2023 yari make cyane kwijanisha kuva ingamba z'ubutabazi za ONU zitangiye. Abantu barenga miliyoni 15 bakeneye imfashanyo y'ubutabazi mu mpande zose za Siriya nk'uko ONU ibivuga. ONU ivuga ko mu bice bifitwe n'abarwanya ubutegetsi bwa Siriya hari miliyoni zirenga 4 z'abaturage bakennye, kandi icya kabiri cyabo n'abana. Intambara yo muri Siriya yatwaye ubuzima bw'abantu barenga 1/2 cya miliyoni. Izindi miliyoni bateshejwe ibyabo kuva iyo ntambara yadutse mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2011, kandi ubuyobozi bw'i Damasi buhohotera abigaragambya bamagana guverinoma. Abagore mu majwi yabo ku ijwi ry'Amerika. Buri munsi kuwa gatanu mu kiganiro Iwanyu mu Ntara saa 7:20 tubagezaho ikiganiro cy'abategarugori. Murakoze gutera iteka abigeme n'abapfasoni ku ijwi ry'Amerika. Mu muryango, mu iterambere, mu burezi, mu kubungabunga ubuzima, mu buyobozi no mu ikoranabuhanga. Guhijambo umugore no kwiteganyiriza. Ni ikiganiro ku mibereho y'abategarugori mu Rwanda no mu Burundi, mu karere k'ibiyaga bigari, mu nkambi no mu bindi bihugu ku ijwi ry'Amerika.
turabararitse rero icyo kiganiro ni kuwa gatanu mu kiganiro iwanyu mu ntara. ni n'aha nshuti dusoreje amakuru yacu yo kuri iyi saha. tubashimiye kuba mwaduteze amatwi. dushimire enjeniyeri wadufashije mu buhanga bw'ibyuma. Nadia Taha wegeranyije aya makuru muri studio ya gatanu Washington DC. mwari kumwe nanjye Edi Rwema mbasezeho mbifuriza amahoro n'amahirwe.